Hello, nan dam hna maw? Aisiang Vlog page in a thar in kan don ṭhan hna. E atu hi khika dah ka phak ti ahcun Place to Paradise hmai ah khan ka phan e. Zapi in cun nan rak theih men le. E Place to Paradise khan kan rak leng hna le zei te pawl dah tuah a ngah cun zei activity tete dah tuah a ngah e ma cun an update mi tete zong kha um i mah tete zong kha kan rak zoh chih hna le e Place to Paradise ah leng ṭi ding kan sawm hna kan kal ṭi hna le maw? Kal hna usih. A bik in khan te Place to Paradise ka hi tu hi ka vun lut cang e. Ka cun na hmuh mi he ka hin hawi le te he khan rat in khan hika te pawl hin i dinh cun bia i ruah ṭi ti bantuk zong kha ngah e hmunhma rem taktak kan ser piak. Hika pawl hin hawi le te he ra i din e ka hin pawl zong kha ngah. Cun hika he tilionak ah an tuah cuahmah lio pi si te an vun dih rih lo. Okay, a cung kan vun kai chih hna lo maw? An tuah dan zong a ṭha tuk. Ni ya zong kha space zong kha a kau pi seh. Cun view zong kha dawh tuk ka lei khin Hakha te a view zong kha a rem ngai. View zohnak zong ah cun ṭhutnak zong kha zalong tein ṭhut khawhnak hnap pawl kha kan tuah piak. Cun khika lei si khin cun te zei kan ti lai naidul lakah te khawngmu um in khan cungci um in khan kan tuah piak ka ti khin i ṭhut te pakhat khat zong kha ai awk ti bantuk zong kha ai ngah cun bia i ruah zalong tein khan hika hmun hin a ho paoh rat khawh rak len khawh si. Cun rih hna usih. E zei pawl dah um rih lai cu kan vun zoh ṭhan hna le maw? Cun ka lei hin update an tuahmi zeidah si ti cun ka hin thil pawl kha ka zawn hin satauh sai zong khan phun chih i restaurant zong kha um e menu pawl zong kha tampi a ngah i menu pawl zong kha mah ding kan vun zoh ṭhan hna le ka zawn hin ṭhutnak te zong kha menu pawl kha ca in khan ka zawn ṭhutnak zong he zalong tein ṭhut khawh si a wai tete in khan mah le ṭhutnak te khan te ṭhut te a wai tein khan ṭhut te duhmi kha cah khawh si i tlawmpal ah menu zong kan vun zoh hna le maw a rem taktak ani ya zong breakfast zong a ngah breakfast te pawl siseh cun chuncaw zong siseh cun zanlei zong ah khan din duhmi pakhat khat zong siseh te cun rawl te bantuk zong kha tampi kha a ngah e hika hin hawi le te rat in khan atu bantuk in zalong tein khan ṭhut te pakhat khat i cah pakhat khat ai ṭi ma cun bia zalong tein i ruah mun zong khan ni ya ṭha hmunhma ṭha taktak a si. Cun hika hmun te he recommend kan pek tuk hna he a ṭha tuk. Okay, matiskun ṭhutnak kan vun hmuh cang si cun zei an menu pawl kan vun zoh hna le maw zei bantuk ai awk din awk ai din awk pawl dah an ngah. Cun a kan chimhnak cun si cun sapuhmu thar phan rawl chuangtu a thar kha a phan an te a thaw zong thaw tuk an te cun a thiam zong thiam tuk fawn an te kan vun zoh chin hna le caw zei pawl dah ngah timi kha te. A hmunhma cu a rem bak. Hmunhma cu rem tak si. Zei menu pawl dah ngah timi kha kan vun zoh hna le maw? Hey, menu zong kha update an tuah e tam takpi kha a ngah cang ka hin nan hmuh bantuk hin kan vun zoh sia cun ka zawn khin voksa te ka hin kan piah hna le maw? Ka hin voksa voksa sia cun vok he a ngah mi pawl te vok in a ngah mi pawl watta to ti bantuk watta chauh cun watta lung a chauh ti bantuk cun wat limun wat tempura wat limun hna cu ka ei bal lo thei zong ka thei bal lo ti bantuk da sing ha okay cun wat sa u te hna pawl te wa kong bau wat chauh set wat asan cho bantuk pawl khan vok he aa sai mi cun ka hin ar ar sa duh mi sa pawl ca khan arsa menu pawl zong kha tampi bak um menu hi zoh hmanh he mah tluk menu tam he ka hmu bal lo. E a ngah dih fawn te a ngah dih fawn e capu hmu kha ṭha te a thar kha ummi khan a ngah dih. Cun ka hin pinle sa kan tel pazun pazun in ngahmi pawl cun pazun a kuah cio ti bantuk pawl cun a sing to te pawl thu bak le cun pazun tam tampura ti bantuk pawl zong kha pazun ha sa cun nga nga sa duhmi pawl ca khan khan nga sa zong hi menu hi zo tampi in hmuh cu te. Cun kahin cun a toh pawl pinle sa toh pawl duhmi ca khan kahin a toh pawl zong kha menu kha tam takpi bak kha an update. Cun khan cun thamin cho thamin toh ti bantuk a duhmi pawl ca zong ah khan menu kha tampi um. Cun ka khin cun mi umi shin lei pawl siseh khauhsui ti bantuk a duhmi pawl ca khan ka zong khin menu a toh pawl a ti sung cho ti bantuk pawl seh a toh pawl duhmi ca zong khan ka khin um. Culawng si lo khan zeidah um rih ti cun kha zawn khin milkshake pawl te a chui tu bantuk pakhat khat kan ei dih i a chui kan din duh zong a si lo le kan khua a linh e pakhat khat din kan duh zong khan milkshake zong um, soda pawl zong um, dingchim pawl zong kha um rih, smoothie pawl zong um, juice pawl zong kha tampi kan um um. Ka hin a ngah te. Cun ka hin coffee pawl zong, coffee men khin mocha um, cappuccino um, latte um, three layer three layer cu ka ding bal lo. Okay, cun Taiwan milk pawl, milk tea pawl zong kha tampi um. Mah tluk menu a tammi bak he ka hin hmunhma pakhat te khin a ngah dih te, a ngah dih ma ruang cun mah ka menu pawl zong he try chin ve ding in khan recommend kan pek i zeidah si rih tiah cun atu maka Place to Paradise khan na rat sia khan cun ka zawn in naa cahmi kha na duhnak hmunhma paoh khan na ei kho. Mai an ne ah an space kha a kau ngai, a kau ngai. Ka lei thlanglei te hna khin hmunhma um rih, lentecelhnak hawi lei te he lentecelhnak ti bantuk pawl zong kha tampi a um. Mah zong ah khan mah ka zawn zong khan duhmi menu kha rak ca in khan an in rak put hna le bantuk in khan duhnak menu paoh ah khan menu pawl ca in khan ra ei khawh seh. Cun ka hna zong in ṭhut in khan ei khawh ṭhiamṭhiam seh. Cun a dang pawl zei bantuk dah zei activity ti dah um rih, cun zei pawl dah um rih ti kha kan zoh ṭi rih hna le maw? Ka dang kal hna sem ti cun. Cun zei dah si rih tiah cun ka cun khin te wifi zong kha free in hman ngah. Ka hin wifi zong kha free in hman ngah ten tial ko te wifi free ah di in te. Cun wifi hna zong kha ka hmun hin hman hman ngah chap rih. Zeitluk in dah te luh man zong vun ci zong um lo cu maw? Cun wifi zong free ngah rih. Cun a ho paoh rat a ngah ko lo mei mah tluk a ṭhami space ke ra cio ding khan a kan sawm hna cu si lo khan menu zong kha tam tak kan chiah piak. Mah tluk menu tam khi si ko lo mei nia pakhat te ah khin na duh cun nga sa, ar sa siseh, cun vok sa siseh, amah khi vok sa men in khin tampi um, ar sa men khin tampi um te. Mah tluk mah tluk menu hna tampi kan chiah piak. Cun atu bantuk media hna kan ser piak mi khi a sunglawi tukmi si te. Ca cun ka hmun te he rat cio ve ding khan kan sawm hna i ka dang hmun kan kal rih hna le maw? Kahin kan vun ṭum si khan cun pangpar pawl zong khan cin i hi pangpar zong khan vun par cun aa dawh chinchin le. Okay, game celhnak lei ah khan kan lut hna le maw? Okay, ka cun he game celhnak si. Hi ka he tree te in chiahmi nan hmuh men le ma cun tree lawng si lo ka khin teddy bear te zong, teddy bear te zong, a yoh tete zong an chiahmi, doll tete an chiahmi zong kha nan hmuh men le. Celh si ti cun mah te hi cawk seh. Mah he pathum ah, mah pathum ah hin thong hnih in an zuar. Mah pathum ah hin thong hnih an zuar i mah kha na thlorh le na thlorh le a tla maka chung te a tla mi paoh kha nangmah nih naa lak le bunai bia cun ka vun chalh piak hna le maw? Ngakchia pawl cu ka hin ka hmai le hi cu ngakchia pawl nih an tuah an i foih tuk an an te bunai bia khin. Okay, mati cun a chung khin a lut cang, a lut cang em khe mah chui te khe ka lak khawh. Okay, ka lak khawh te. And then cun bunai bia khin ka zawn khe ka zawn e tanu pawng i ummi paih kan ti lam te maka zawn paih hrawng ah khin. Okay, ka try chin la maw? Yo. Ya. Okay, ka luh lo. Okay, ka va lut le kan piah hna le maw? Okay, hello, na kan hmu maw? Na thlorhmi kha na thlorhmi kha ka zawn hin a luh si ah khan cun a pawng i ummi tanu kha nang mi na lak khawh. Te mah te he a luh nai biang ngan luh cu a pawng i ummi mah te kha na cinpi khawh in na atu bantuk game te zong kha hika hmun a rat hoi li te he khan hmun khat te celh ti khawh a si. E a sunglawi tuk te atu bantuk hmunhma na kan ngeihmi hi kan Hakha kan Hakha khua chungah atu bantuk hmunhma na kan ngeihmi hi a sunglawi tuk mi si. E pathum ah thong hnih in khan cawk in khan celh khawh a si. E mah pathum pathum a dih hlan lo paoh kha e celh khawh a si. Pathum a dih bal te khan e pakhat hmanh na luh lo si khan cun cawk ṭhan in khan a thar in celh ṭhan khawh a si. Cu lawng si lo in khan tena ka chim cang bantuk kha atu hika hin cabuai um cu te hika hmun zong hin ṭhut in khan tena i menu ka timi pawl ai awk din awk pawl kha va i ca in khan an rak put hna le ka hmun te zong khin ai khawh a si. Tu bantuk khan na duhnak hmun paoh ah khan ai khawh a si. Cu lawng si lo in khan tenai ka piahmi leng ah khan zei dang ah ri ti cun Laimi e yuya sa sa si ve mi te traditional food a si mi pakhat aa tel ve mi satluak zong kha ka hmun an zuar chih. Satluak zong kha anga e ka ka zawn khin an chonnak se kan vun zoh ṭhan te hna le maw. Okay, tiskun cu lawng sui lo ka tin piak kan ngeih rih hna. Ka hin he atu bantuk exercise zingka te in khan lam lam zong kha ka tia lampi ko dik khan zingka te kha rat in khan exercise pawl tuah in khan ka zong hin he atu bantuk exercise pawl zong kha tuah anga tuah anga atu bantuk exercise tuahnak pawl zong kha hika hmun hin kan chiah piak chih. Okay, mati sia cun thlanglei kan zoh hna le maw thlanglei hmun thlanglei ah pakhat a tang rih kan zoh hna le. Okay, sin kal ti hna seh in saka put rih le maw nuam bak le kan celh ti ti hna le thlanglei khin kan zuang hna le thlanglei khin zeidah um tiah cun yekukan zong khi a um. A zong yekukan khi an tuah cuahmah lio si a dih deng a dih in khan cun tiliu ngah ngah cang le ka zawn khin cun yekukan pawng zong khin hawi lei te he celh awk ah bilet zong kha celhnak an chiah chih kan vun zoh hna le maw kal ti hna seh. Mehe anmah hmun chung wai chung pakhat ah khan hmun pakhat chungah a um dihmi si te. Cun cu lawng si loin khan ka zun hmun ah khan zeiti pawl dah um ti cun tuisan tete zong kha animal pawl zong kha an chiah hna i zoh awkah te langta te bantuk cun vom zong um cun a dang zong zeidik um rih ko eh. Cun rabbit zong um rua ka te. Okay, khi langta cu nan hmu ma khe? A zong khin langta kan zoh hna le ram naih deuh in. Ka khin langta um khi. Oh my god, a rul khi zoh riu khi. Cun mehe zei des kha min? Amin amin ka vun philh. VR VR si rua ka te VR VR zong kha ka hin pathum an um rua ka te. Ka lei zong khin um rih khe VR VR zong um. Cun langta zong um. Cun ka lei khin vom um vom kan zoh pah hna law vom din khan bilet calhnak kan vun kal hna le. Hi ka hin vom um khi vom khi a nganmi zong um a fami zong an um i a chung a chung bal ti khi cun lut lo vom a fahnak a pek sawn hna lai ti khan chung cun lut lo ka hin rawl an pek i chungah khin vom zong um. Okay. An dum zong ṭha tuk hi dum zong an tuah chih. Cun Okay, ka kan zoh hmasa na le mu he. Ka he tena ka chimmi kha te Yekukan thlanglei Yekukan kha si. Ma he a dih deng an vun tuah cuahmah lio si ti kha a vun ti kha vun khah khawh dih ahcun ka hmun zong hin tilio a ngah le tilio ngah le te. Okay, ti cu nung pah. An tuah cuahmah lio sia dih cun tilio ngah te le ka zun he ka zun zong khin ti khe nan hmuh pah tawn ko le a tlak in khin tla e ka khin te ti pi khi a sor in tla e ka hin tla chi dih e tilio tik ti lio a ngah tikah cun nuam a nuam tuk lai e ṭha te bak khan an tuah te foundation te bantuk te pawl siseh a dangdang zong kha ṭha tein khan an tuah. Bilet ka hei calh khawh seh e ton deuh ka chim bantuk khan chaklei ummi menu pawl zong kha ca in khan ka zawn e ka ṭhutnak um cu te ka zawn ṭhutnak pawl zong hin i cah khawh seh nan cahmi kha an in rak put hna lei e ka hin cun menu zong kha ka ka zawn khin an tuah calong salong gram board te pawl zong um. Okay, ka ka thiam lo he. Let me try. I don't know how to play. Nan thiam ba nan mi ta an thiam cun rau he ka hin cal ngai maw? Ayo hi ngat thiam lo. Whatever. Cun ka hin he rambot velo zong ah rambot ko mai. Rambot pawl zong kha a zon hin cal nga rambot cu ka thiam. Hi rambot zong kha cal nga. Cun ka hin te menu pawl zong kha ka zong hin um e chaklei pawl e i cah khawh si te. Cun hi ka zon hin calhman pawl khan ṭial bilet kha caw a nganmi kha caw nazi pakhat ah thong li te nazi pakhat ah thong li cun a fami kha cu thong thum cun ze tauh kho cu thong khat table tennis cu thong hnih king le queen cu thong khat cun khan Kha zawn hin an tuah chih te. Ka menu zong tampi um e chaklei ta pawl kha ngahmi lawng te si. Okay. View zong aa dawh tuk he ka zawn ruat pah in hin view zong hi zoh. Look at the view. View zong aa dawh tuk. E ka zawn hin chut e view zoh pah. View zoh view zong zoh pah cun ka zong ei pah zong kha a ngah. Atu bantuk in zalong tein um khawhnak Place to Paradise ah aho paoh rat khawh a si. Kan family in siseh, kan hawi kan kom he siseh, kan duh kan dawtmi hna si hna seh, kanmah pumpak lawng zong in siseh, rat in khan rak i dinh khawh a si. Place to Paradise ah ra cio ve ding in kan sawm hna. A dongh tiang a ka zohpiaktu nan zapi cungah ka lawm. A hnu video ah kan i tong ṭhan te hna le bye.